Традыцыі адзначаць лепшых вытворцаў якаснай прадукцыі ўжо амаль 20 гадоў. За гэты час у конкурсе на прэмію Брэсцкага аблвыканкама ў галіне якасці паўдзельнічалі ўсе без выключэння вядучыя прадпрыемствы рэгіёна. Не саступаюць і прадстаўнікі сярэдняга бізнесу. Вызначыць лепшых няпроста. Выделить было очень сложно. Совет заседал дважды по присуждению. Подходы по определению, они международные, это стандарты системы ISO, которые определяют как систему менеджмента качества, так и систему управления окружающей средой предприятия, систему управления охраной труда на предприятии. Заслужаныя ўзнагароды ад абласнога выканаўчага камітэта за дасягненне ў галіне якасці атрымалі 5 прадпрыемстваў рэгіёна. Тыя, хто пастаянна інвесціруе ў сучаснае абсталяванне і новыя тэхналогіі, а яшчэ ў працоўны калектыў. Мы всегда стремились к качеству, и, естественно, не только к качеству продукции, а к качественной жизни, в первую очередь, сотрудника. Так как самое главное, ну вот как я руководитель, всегда понимаю, что это инвестиции, вложенные в предприятие. Но никакие машины дорогостоящие не произведут продукцию так качественно, как человек. Поэтому на нашем предприятии самое главное – все вложения в качественную жизнь сотрудника. За высокімі ўзнагародамі праца калектываў. Калектыў прадпрыемства «Белалка» – гэта 600 чалавек, таксама ў ліку лаўрэатаў прэміі аблвыканкама ў галіне якасці. Вопросом качества это на первом месте. Значит, ISO 22 тысячи мы внедрили еще 4 года назад, которые сегодня массово внедряется. Поддерживаем те традиции, своевременно внедряем новые версии ISO. В общем, работаем в этом направлении. Укараненне сучасных сістэм якасці, сертыфікацыя прадукцыі, работа, якая сёння вядзецца на ўсіх прадпрыемствах, дзе разумеюць, якасць і канкурэнтаздольнасць – паняцці непарыўныя. Работая в области качества, внедряя стандарты, как по пожеланию потребителей, так и для того, чтобы себя позиционировать на рынке и доказать, что ты лучше на этом рынке. Эта работа очень важна. Наши предприятия активно это внедряют, понимают важность этого момента. Вот. И я думаю, что сама номинация, которая прошла вот здесь на форуме, она показывает и руководителям о том, что это важно, необходимо заниматься, и нашим гостям о том, что мы этим занимаемся, и мы сегодня соблюдаем те стандарты, которые необходимы в мировой практике. Па выніках года ў галіне якасці Брэсцкая вобласць традыцыйна займае адну з лідзіруючых пазіцый у краіне. Сёлета 31 прадпрыемства рэгіёна сталі пераможцамі конкурса «Лепшыя тавары Рэспублікі Беларусь». Прадукцыя больш 10 вытворцаў была адзначана ў намінацыі «Навінка года». Людмила Салзна, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».